Ӕхсӕнадон ӕдасдзинад ӕмӕ уаг сӕвӕрыны тыххӕй ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд ӕмбырды дӕр. Сӕйрагдӕр фарста уыди, тагъд нӕ республикӕйы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй цы егъау ӕппӕтадӕмон турнир сараздзысты, Алани, зӕгъгӕ, уымӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уый. Спортивон мадзал ацӕудзӕн ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм декабры Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмбырды архайдтой Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег, физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Алан, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан ӕмӕ профилон уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Уыдон ӕрдзырдтой, рагагъоммӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Ахсджиаг фарстаты хсӕн транспортон логистикӕ ӕмӕ ифтонгад. Ӕхсӕнадон ӕдасдзинады пъӕлицӕйы хицауы хӕдивӕг Сабанаты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй мадзалы архайджыты ӕмӕ республикӕйы уазджыты барадон фӕтк баххӕст кӕной, уый тыххӕй хъӕуы, цы уагӕвӕрдтӕ снысан кодтой, уыдон бахынцын. Барадхъахъхъӕнджытӕ хъуамӕ сӕ цӕст дарой мадзалы райдианӕй йӕ фӕуынмӕ. Уый тыххӕй сӕрмагонд рад хӕсдзӕн мидхъуыддӕгты министрады хи сконд иууылдӕр.